Ji̱ Egypt kä Cairo kä Iskandaria nɛr kɔn te kä border kɔn kɛn ben Masir bä cɛ nɛr mi tɛɛr amä guic jɛ wuni bä. Cɛ lɛr kä mal yɛn diaal. Cɛ nɛr kɛn thiaŋ mɛ kɛn nɛy wäär kä yɛ guath ni kun diaal kä thɔŋ wee dhɔran wäär mi di̱i̱t. Kä jiɛn gual a ben raar ba lɛ wä jiɛ run bia share ba lɛ wä jiɛ run. Ɛ gan manɛ kɔn ti ɔkiɛn ti kɔn bi raan tekɛ can. Kɛ bi raan lɛ guiy run ɛn video mɛ. Run mi wee guiy bä nyɔɔk kɛ share wee la share. Kä ŋän tɛth lɔcä kɛ yɛn kɛ la share video mi la jäkä jɛ kä nyimɔɔr. Bia wɛrɛ nɛnɛ gat tɔaŋ ja ruac bia jɛ kä jɛ. Bi wä kä sharing. And then kä mɔcɛ ŋä kɛ like. Kä la mɔcɛ ŋä kɛ mɔcɛ subscribe, mɔcɛ subscribe ɛn video. Kä la mɔcɛ ŋä star bä ram mi ciɛ nɔ bi ŋä mɔcɛ kɛ star bɛ ŋä mɔcɛ kɛ star. Ɛ jɛ nɔ ram mi ciɛ nɔ bɛ star bɛ ŋun. You highly welcome. Kä star. To repeat myself, ɛn mi ruac a yɛmɛ. Cäŋ bä yio̱k a jɛn Facebook bä kɔn jiäni kä nɛy kä gaat ti mith kiɛn bä kɔn jiäni kä mi te yio̱k riak kam ŋä Facebook cäŋ a rial. Bɛ kɔn go̱r bɛ jɛ kä gaat ti mith kiɛn thilɛ mi go̱r thin. A cäŋ a yio̱k a yäŋ yɛla organization mi gɔaa. Cɛ dee luɔn rɔɔdɛ dee kɔn luɔn nɛy dee kɔn go̱r kä luɔn. But thilɛ mi jiäk thi̱n, lakin mi gɔaa thi̱n ɛ ɣöö ruacɛ kɛ yɛ liɛŋɛ ŋä, kä nɛnɛ ŋä, kä liɛŋɛ yɛ, kä nɛnɛ yɛ. So jɛn in gɔaa ni jɛn kɔ banɛ jiök kɔn banɛ kɛ liŋ thi̱n ɛn social media kɛ ɛn Facebook. Jɛ la ben ŋä raar thi̱n banɛ news kɔn bɛ la̱t kä banɛ kɛ naŋ nhiam. News ɛn walɛ mɛ, kɛn diaal dɔ̱ŋ cia tha̱a̱ŋ kɛ liŋ kä tha̱a̱ŋ nath, kä ma karɛ kɛ liŋ. Kä bäkɛ la raar, ba kɛ la bä nyɔ lat run dɔ̱ŋ bi gat kui̱ ruac thi̱n kɛ cɛ ruac thi̱n nyandɔ dɔ̱ŋ cɛ ruac thi̱n kɛ ruac thi̱n, kɛ gat luk, dɔ̱ŋ cɛ ruac thi̱n dɔ̱ŋ kɛ ruac thi̱n. So tɔtɔ kɛ kɛɛl kɔn in ti lat kɛ rɔ̱diɛn. A kɛɛl mi gat luk ca mi hujum kä di rɛɛdɛ kä talfondɛ. Ca mi hujum, kä ca report ɛlɔ̱ŋ kä gat luk. Ci page dɛ pan kan page dɛ cɛ nhok rɛc. Mi biaŋ ɛn yɛn wärä diaal gat luk ca page dɛ ca mi hujum. Ca nhok bɛ lak in ɛ page dɛ. So mëë cäŋ yɔrä kä, cɛ lat wä mi nan in dee gɔaa kɛ jɛ. And then bɛ dɔ̱diɛn ku nyɔk kuɛ jɛn gat luk. First of all, mi nan in ben ŋä raar lɔŋ, duŋ kä min tuɔɔk kä South Sudan. Tɛkɛ dho̱l kɔn, ca ŋä kam ciötkiɛn, but bɛ ciötkiɛn kulɛ reveal run. Ci dhɔl da̱ŋ, I think kɛn cɛ kɛ bäkɛl kɛ bärɔw kɛ bädäk dhɔl kɔn ca jiɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋkiɛn wa kä naŋ ni guɔth ko̱r, gua̱a̱n ti ko̱r thi̱n. Tha̱a̱ŋ dhɔl ni ɣöö kä kɛ Nasir, bikɛ wä witness, bɛ kuën yɛ gɔaa bikɛ wä witness kä kɔɔt run. Tha̱a̱ŋ nath, kɛ nɛy di̱t ti kɛ ni ɣöö kä rɛy Jubɛ. Tha̱a̱ŋ nath ni ɣöö kä kɛ Bentiu. Thank you kä POC kä Bentiu. Thank you so much, Henry. Kä POC kä Bentiu. Thank you so much. Tha̱a̱ŋ nath ni ɣöö kä kɛ Pangak. Tha̱a̱ŋ nath ni ɣöö kä rɛy Lɔkä. Tɛ ri ti ca nööŋ run. Mi biaŋ ŋä yɛn wä diaal run. Ba jiöth ba kä ŋa̱rä kɛn first. Wa jiöth wä thuk ŋa̱rä kɛn. Ba nɛy tëë kɔn nɛy te ko̱r. Ba bikɛ ben bikɛ bä ruay. As a eyewitness ti ca ko̱r ca nɛn ɛ kɛn. Kä ca ko̱r ca guic ɛ kɛn. Run nɛy tɔ̱ run. Ba kɛ nööŋ kɛ makamɛ ɛ kɛn wi̱n kɛn warɛganɛ kɛn jɛl ɛ kɛ. Run ca na kɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti bi bɛ ruay. Cikɛ ja̱a̱ŋ. Run kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti bi bɛ ruay. A kɛn nuɔ̱ɔ̱rä ti ciɛ kɛ ba garä ba kɛ bɛ gɔany ɛ kɛn run. Dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä, ca ciötkiɛn ca kɛ ŋun. Ɛn ɛ ɣöö, mi la ta̱a̱ gɛr kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ, it's not right time. Kä ɣöö nɛ ciöt diaal kɛ kɛn ɛ ben. Ca bi moc nɛ ciöt ti ma yɛn ni rɛ biɛl. Lakin bä jiön ni yɛ ŋuan kɛ dhɔl. Ba ciötkiɛn nyɔk kɛ jäänä bä kɛn ji̱ Jubɛ run kɛ thɔɔk, guäth makamɛ kɛ run ba ciötkiɛn nyɔk kɛ jäänä bä. Ka thi̱n gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Amäni thuk duël ɛ kiɛn, amäni gua̱th ti kɔn tekɛ thi̱n. Mi kua̱l lanɛ jɛ polite ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛcɛ. Ɛn ɣöö dhɔl ca kɛ kɔ. Ca kɛ wä tɔ̱a̱c ɛn wäärä tɔ̱a̱c kɛ, ca kɛ wä tɔ̱a̱c rɛy Jubɛ ca kɛ muc kɛ cieŋ mi di̱i̱t mi a jɔrkɛ. Cieŋ duŋ national security mi di̱i̱t ca kɛ tɔ̱a̱c thi̱n ka kɛ naŋ hotel. Ca kɛ tɔ̱a̱c cieŋ mi di̱i̱t mi ca kɛ moc rɛy yɔw thi̱n. Kua kɛ lɛ ruac thi̱n kua kɛ lɛ jiör biamɛ lar kɛ biamɛ wä lar kɛ biamɛ wä lar. Ɛ jɛ nan tekɛ thi̱n. Ca kɛ moc kɛ cieŋ mi di̱i̱t. Mɛ bikɛ te thi̱n. Bikɛ niɛn thi̱n ɛ wäärä kä cieŋ mɛ a juɔr kä mɔ. A jɛn cieŋ nan ba cieŋ ɛ kɛn kɛ ŋuamɛ, mɛ tekɛ luɔw mɛ kɛ wi̱c nɛn nɛmɛ. A jɛn nan ca lɛl ɛ kumɛ Kiir. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ gaat nuɔrä ca kɛ juɔr cieŋ. Tekɛ rɛy Jubɛ. Ɛ jɛn ɛ kua̱ lar yɛ pan ɛ wä kɔn duŋ tanɛ kɛ nɛy ti a lar kɛ lar ɛmɔ kɛn. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee lär kä kɛ wäärä kä luŋ ni tuɔɔk. Dee mɔ ŋäth ɔ ŋäth. Lakin kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ kä kɛn a rialikä. Ɛ lesson mi gɔaa kä kɔn. Nɛy tɔkɛ dho̱lä kɔn kɛ gaat kɔn run bikɛ witness run. Bikɛ wä ruac against Puɔt Kaŋ. Bi ram a la bun nɛ ŋän ca yɔrä kä Puɔt Kaŋ. Ta̱a̱ kä White Army mëëdan lakin cɛ ben kä dee in te di mɛ. Ci Puɔt Kaŋ ruac kɛ kɔ cɔkɛ jiön nɛ yɛn wiaa ko̱r. Ɛ tiarɛ ko̱r. Kä kɔn ji̱ IO bɛ wä ŋäran IO, but cä wä kä kumɛ in te di kɛ bɛ wä ŋuɔ̱t ɛ ŋäran IO. Ŋäran IO mi cɛ ŋa̱ kä Nasir cakɔ nyieeny kɛ kumɛ. But bä thuɔ̱k bɛ lar. Ca kɛ kɔn ŋuɛnɛ tɔ. Cikɛ ŋuɛnɛ kui̱ ran ni IO, but ba ran jo ran thokɛ kuën kɛ kɛnɛ. Ya, thokɛ kuën kɛ kɛnɛ. Ba thukiɛn ba kuën kä ba kɛ jiɔ lar jɛ according to ti cɛ jɛ kä malumat ti jɛ. Nɛ guath ti kɔn tekɛ thi̱n. Kɛn wä ca kɛ jiɔ ni lar jɛ wunɛ nɛ, kɔn wi̱c nɛth ni ko̱o̱r. Mɛ thaŋkiɛn bikɛ ruac la wi̱c nɛth ni ko̱o̱r kɛ kɛ dee ni ko̱o̱r tekɛ ko̱o̱r. Thaŋkiɛn cikɛ bi ruac la wi̱c nɛth ni ko̱o̱r. Thaŋkiɛn bi ruac la wi̱c nɛth te rɛy ko̱o̱r. Kɛ mu a ram bu ta̱rɛ rɛy ko̱o̱r ba jiön nɛ kä ci ma yɔr bä. That mean, you the part of the problem. But bi raan wee ŋän dhol Pangak. Cakɔ ruac kɔn nɛ Duɔ̱p Lam, Duɔ̱p Lam cɛ ŋä jiön nɛ lial mɛnɛ, cɛ yio̱w ti mɛnɛ ja̱, cɛ kɔ jiön lial mɛnɛ kɛ kac. Bi ram ɛ wee ŋän dhol Nasir, cakɔ ruac kɔn nɛ Puɔt Kaŋ, cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl, cɛ mɛ lɛl. So ɛ kɛn kɛ jɛn wee kɛ run ba lɛl na bɔr ruac nɛn ti kɔn, ti kɛn kɛ eye witness ni. Kä bikɛ la gaat nuɔrɛ. Biɛ guic cɛ enough kä court, kɛ ɣöö ɛn court mi kua i̱ kum, mi ci kuɔt nööŋ walɛ mɛ, kuɔt. Ciɛ jakä ɣöö jɛn gathi kuɔt. Kä ci̱ŋ kun nööŋ. Ciɛ kulɛ jiök ɛ kuɔt. Ɛ mär kun, ɛ mär ɛ kumbɛ. Nɛ ji̱n kärɔa di kuɛ mär car ben kuɔm inan derɛ kum nööŋ kun. Ya ni kärɔa. Ca yɛ bi ga̱ cuɔr a diɛɛr. Mɔc nɛ ŋä kɛ tham ca yɛ bi ga̱. Kɛ nɛ ithila ŋäc kɛn ɣöö nɛ mi ca ŋä mi wujum kɛn bɛ ga̱. Kɛ mi ca mi wujum, mi cɛ wɛl, mi cɛ wɛl, mi cɛ wɛl, mi cɛ wɛl, ya. And then mi ciɛ ga̱. Bi ŋäc ni wä mi wɛ na reduce kɛ dɔ̱ŋ kɛ la bɛ wä ga̱ no cɛ nyɛn cu jɛ ga̱ cäŋ muɛ kɛ reduce na, ɛ wä number na piny. Ɛ wä ni ji̱n kɛ ruac bɛ ŋɔaŋ ni wala bi na rɔ diɛn nyɔk kɛ ben. So bɛ tɛn i̱ di bɛ ga̱ raar kɛn ci ruac ko ca go̱r ba i̱ guic na diaal. Ko ca go̱r ba liŋ na diaal bɛ tɛn i̱ di bɛ ga̱ raar kä bɛ tɛn i̱ di wä ben. So ji̱n mi ciɛ la guic ciɛ yɛ ga̱ ku la live ni ŋä män wä cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ recycle. Ca i̱ bi ga̱, ca bi la ga̱ ni jɛ ɛn Facebook ɛn nɛ gal ca mi yaŋ mi wujum bɛ ga̱ no cɛ jɛn. Ɛ cäŋ ca ŋä mi wujum bɛ ŋor kuaruay. Ɛ ŋa̱c jɛ ko ŋa̱c jɛ bɛ rɔ circle, ŋa̱c jɛ ca lar ŋä kɛn style. Ɛ kɛn ji̱ social, ɛ kɛn ji̱ media. Kɛ ɛ kɛn ji̱ WhatsApp, ca ɛ dirɛ ji̱ Facebook, ca lar ŋä kɛn style wä mi ti ruac. Just continue ruac ni, ca bi loŋ ko ba ŋuɔ kɛn. Ko kɔn ti dɛn ɛ ŋuɔ kɔn. But kɛn ba report, ba report, but kɔn ca kɔ bi ŋuɔ. So this is my agreement with them. So bä wek kɛ mä ruacä, kɛ wä tak agreement kɛ kɛ wä ca bi ŋuɔ kɛn. But yɛn cuɔr la barɛ, la nyɔn rɔɔdu kɛ ben. Cäŋ cɛ idɛ ga̱raar, ɛ ciɛ nɛn ciɛ ci dɛn tɔaŋ thil ci thil ŋän bärɛ nyɔn kɛ jɔay. Just continue guiy nä ŋä. Ɛ jɛn message in bä lar yɛn ɔ continue, la lo̱c ni ji̱n kä page, bi ben bi ŋä bɛ nyɔk kɛ jiäk, and then we continue ruacnɛ. So mä cɛ ciɛ cɛ i̱ ga̱raar kɛ go̱o̱rɛ wä ni nɛ, bikɛ wee ram mɛ thilɛ naath, ram mɛ thilɛ i̱ di guɛc kɛ jɛ. Kɛ wa gɛlɛ report, cäŋ nɛ Gatluak, mi wa wä report nɛ thilɛ i̱ di guɛc kɛ jɛ. Yes, ba di i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ Facebook. Mi ci thil dɛr, mi ci thil nɛ i̱ di guɛc kɛ ji̱. Di i̱ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ Facebook, dee wä dɔ̱ŋ la di dɔ̱ŋ, ɛ mɛ jiɛ. But mi guɛc kɛ ji̱ nɛ kun ji̱ ciɛ nun bi kä jiɛ guɛc kɛ na. Kuɛ kɛn cäŋ caŋ mu caŋ report caŋ report la kuɛ kɛn na kɛn idan di. Jala wa juɔc nɛ kɛ ko enjoy enjoy kawai kawai nɔ luk mɛ thia thia. Kawai luk de wun bi jun ne okay if is this, did you see the luny ci luny na jɔ ba wa yes, I see the coming back bi join then. Ci ta de ta kure mi ca mu ke gol kel ci luny ya juɔc. So you still gonna come back. Bikɛ ben jɔw na ci kɛ ne ti thin ci kɛ ne di wa gor kɛ. Ci kɛ ne di wa cɔl kɛ kɛ ne ti thin ti ŋa̱c gor kɛ jɛ ba liŋ kɛn la dɛmɛ. So ci kɛ ne wa gor kɛ bia guic ɛŋɛ no kɛ ne ti nhɔk kɛ jɛ kɛn la dɛmɛ. So aran ci bi give up kɛ yɛ mɛ ci anɛn ci caŋ mi wujum. Aran ci give up la lif ni ŋa bärä nyɔk kɛ bä raar ca ibi gä. Ca ibi gä kä bä raar no kä bɛ kulɛ nyɔk kɛ lep mi ji̱ ko jɛ ni gor kɛ kɛn bi video mɛ ba ruac ni ku cuaŋ bi mi nan ni la di bi kui̱c. Mi nani ben ŋära baba la ni yio̱w tɛ gaat nuɔ̱t ti a jur. Gaat nuɔ̱t tɔ kɛn kä Jubɛ. Ca kɛ tɔ̱ a in wäärä mɛ ca kɛ naŋ kɛ thaŋ kiɛn kä Nasir, naŋ kɛ thaŋ kiɛn kä Bintiu, naŋ kɛ thaŋ kiɛn kä Amɛlɛ Pangak. Ni ti dhɔl nyin tiɛn kɛ thaŋ kiɛn ni dit. Kä bi ni dit kä politician ni dɔŋ bi kul testify run kɛ after lunch kɛ bi kɛ testify kɛ jɛ run waŋ. So ba kɛ da. Bi ŋuanɛ kɔn testify first kɔn ca kɛ jiö nyieny na. Ba kɛ muhim ca lat kɛ nɔ. And then bikɛ wen ɛnɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ram mi kucɛ monitor kɛ ram mi kucɛ lɛlɛ a Puɔt Kaŋ. Ɛ ko ca Puɔt Kaŋ ca kui̱ nhiam ɛ kɛn ko jɛ ram mi ca target mi ca Gat Macar kucɛ kɛn ca Puɔt Kaŋ ca kui̱ nhiam. Ca kulo Gat Macar ɛ mutam al kamis. Lakin in the beginning lat kɛ jɛ Gat Macar ɛ mutam al awal. And then gat kɛ mutam ni ti ɔkiɛn so lakin liɛp ni jɛ run. Run liɛp ni jɛ kɛɛl. Min dee lar yɛ min dee cuɔm ni yɛ. Kɔn nuɔrä kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn wun ɛnɛ, let us be ready kɛ wun ɛnɛ ɛn ɛnɛ dhɔl. Baba la ni yɛ wun ɛnɛ tɛkɛ gaat kɔn ca ciöt kiɛn wun. But ɛn täädi mɛ cakɛ bi reveal ni ruac kɔn ɛ ba kɛ reveal kɛ jɛn testimony bɛ kɛ wun ŋɔ thurun kɛ run bikɛ wä. Kɛ mi nan duŋ information duŋ cä kɛ jiɛ nä kɛ run guaŋ ni wä run ɛ bakä mi nan ni mi wa cäŋ kɛ yɛ kɛ jiɛ thiaŋ. Ɛ walɛ mɛ diɛ kul ruac wä run diɛ na kulɛ jiö ɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɛ ŋak kɔ la gɔaa ni wä mi ci but nɛnɛ ɛ bi ruac la ruac ni kɛ wä ɛ ŋak ca nen. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ wä switch mi ca ŋa̱c a ciöt kiɛn ŋa̱c dee kɛ wä gɛr. So lakin mi ŋa̱c cɛ ŋän bikɛ wä ma kamä kä guɛy ni kɛ bikɛ jɔɔy bikɛ ruay ba ciöt kiɛ lat. Cikɛ nɛy ti bä kä space kɛ nɛy te kɔn kɛl kɔn nuɔrɛ cikɛ bä ci nɛy bä ruɔ̱n nhial kɛ nɛy te kɔn kɛl kɔn nuɔrɛ kɛ gaat kɔn. Ɛ jɛn kualɛ jiɔni yɛ ram mi cɛ kɛ nɔ. Ɛ jɛ ram mi nani la go̱r kɛ ɣöö ba wä yɛ community bɛ ɣöö Bar Gadhal. Yɛn garɛ Nasir bia tɛ kɛɛr kɛ garɛ Nasir ti kɔn in ba nööŋ ti bi bɛ ruac against Puɔt Kaŋ bia guiyɛ gɔaa bia kɛ tit. And then cikɛ pakä Nasir cikɛ pakä wä bi la nuɔrɛ ɛ bikɛ la nuɔrɛ Nasir cikɛ pakä thin. Ma thuk duël ɛ kun cikɛ pakä thuk bia jiön kɛ ya pakä thuk duël ɛ kɔ. Jɛ wä bi ben kɔn dia raar walɛ mɛ. Bia lan ni jɛ ma ji̱n dho̱ Nasir ma wi̱i̱ wä participate kä mɔ dee Puɔt Kaŋ nä ɣɔ ma wi̱i̱ participate thi̱n wee ŋäcni jɛ wä nɛnɛ ɛ tɛmɛ nɛ walɛ mɛ ci la dho̱ la kɔn ji̱ Nasir. The same thing kä Lɔw mi wa lɔ a wä no̱o̱ŋ lɔ a mɔ wee participate. Yɛ Lɔw diaal banɛ ruac kä wä lɔ a mɔ. Bia ruac yɛ Lɔw kä wä lɔ a mɔ. Ba select cɛ ŋuɔ lap gal lɔkä ba lar jɛ ba ŋa̱c wä ni rɛy lɔkä cu ciötdu kueŋ thi̱n. Amäni ji̱n gar Pangak ɛmɔ. Mɛ wi̱i̱ wä mɛ wä participate kä mɛ lar kɛ mɛ. I'm telling you ŋän dee tɔaŋ ni ruacɛ. Cam wen ni ji̱ threat ba lar ni ji̱. Tëëkdu kä Pangak bɛ ninɛ. Tëëkdu kä Pangak bɛ ninɛ. Cäŋ ca lɛ päl ɛn Gat Macar kä cäŋ ca lɛ päl ɛn Duɔp Lam kä cäŋ ca kɛ päl ɛn Puɔt Kaŋ cäŋ ca kɛ päl tëëkdu bɛ ninɛ rɛy Pangak. Bi ŋuan wä bi ɣööth ni rɛ janɛ. Ŋuan wä rɛ janɛ. Ma ji̱n Gat Pangak lat ni ji̱ ŋän dɛŋ ruac kɛ ji̱ mɛ. Amäni yɛn ji̱ amäni yɛn Gaajaak nɔ Gaajaak ba naŋ bo testify run bi ruac kä wä nɛ ŋän ŋa̱c jɛ nɛ ci tuɔɔk kä ca mɛ lɛl nɛ Gat Macar kä ca mɛ lɛl nɛ Puɔt Kaŋ kä ca mɛ lɛl nɛ ŋa̱ kä ca mɛ lɛl nɛ ŋa̱. Ram mɛ diɛl nɛ jɛ guɔyɛ gɔaa gɔaa nɛ ciötdɛ piny. Ba nyuɔth jɛ ma kuay gan kä ma kar gan kä ba nyuɔth jɛ. So ɛ jɛ nan dee lar nɔ. Yɛn dhɔɔli kɔn ti ca yɛ naŋ bɛ lar miaw nɛ. Ama nɛy te kɛn wä tɔ ama nɛy te kɔn kɛn betray. Mëë dan tɛkɛ wur kuɛ Jubɛ. Wur ku Jubɛ mɔ kɛ tam te na ko̱r kɛ jalap. La lo̱o̱n ɣöö cia ga̱a̱c yɛn jɛ. Bɛ riŋ kä amia bɛ jiɛc ni wä jiön nɛ. Ramɛ raan dɔaar. Ramɛ raan dɔaar ruacɛ kɛ ji̱ dɔaar. Ba i̱ bä naŋ. Ba i̱ wä na. Kɛ ba ji̱ duee mi ba i̱ ruɔ̱ŋ. Ram ba ruɔ̱ŋ. So lo̱o̱n ni wä cia ga̱a̱ bɛ i̱ gɔany. Mɔ jɛ yio̱w ti nyiŋ wan jalap ni. Ciënɛ kɛɛliw tɛkɛ kuan. Ciënɛ tɛkɛ ŋu. Ɛn ɛ kuän mi te ciën tɛ ciënɛ. Mi̱th ɛ camɛ ŋɔa diaal. Kɛ time jalap. Yani ciaŋ kɛ jɛ jalap kɛ cärɛ ni kɔl. Mi duɔ tuɔ ba wɛ cual ni ni ŋu. Ba wä cual ba jiɔ ram mɛ guiy dɛ la ran dɔar. Bi yɛ but ɛ ci thuɔ. Ca inä. Mi yɛ but ɛ mi cɛ ilɛ päl yɛ wee ci kään. Ko̱n jɛ ram mi ŋa̱th kɛ jalap ni kä Jubɛ. Mëë ci ɣɔw bɛ te mal. Excuse me. Mëë ci ɣɔw te mal. A ci dhɔr gɔaa. Canɛ wä kä South. Ki jalap a päl. Ca yuth jalap. Jalap a päl. Mɔ jɛ lunyɛ rɛy community mɔ. Community diɛn ji̱ kuɛ Jubɛ. Ca lomɛ gaatkɛ. Ca lomɛ mänkɛ. Ci mänkɛ diaal dal. Liɛŋɛ jɛ yɛn nyɛrä. Mänkɛ diaal cikɛ da̱k kä jɛ. Kä gaatkɛ ca diɛn woc kä jɛ. Bɛ wä wɛ dhɔrɔ ba tu. Dämani thil ram maar kɛ jɛ. Kocɛ nanä. Kocɛ community cɛ nä na. Bɛ wä wɛ dhɔrɔ ba tu. Bɛ wä wɛ dhɔrɔ ba tu. Finally, cuɛ wä lɛ kɛ ra kop. Thok dhɔaar Kiɛɛr mi la bä Kiɛɛr raar nɛnɛ. Kä ka ri̱t na kocɛ ni cɛ nanä alɔŋ. Cuɛ li̱w rɛy ra kop bä dɛɛ mɔ. Cu dhal ni ram mi kuny jɛ. Cuɛ kulɛ cɔl kɛ ɣöö ŋuäny, kɛ ɣöö cɛ ŋuäny, derɛ ŋuäny, derɛ na näk kɛ ŋuäny. Cuɛ kulɛ cɔl ni masajin ti kɔn te kä thi̱ji̱n. Cuɛ kulɛ nööŋ, cuɛ kulɛ bä kap. Cuɛ kulɛ wä kuny. Ɛ masajin, kɛ ɣöö kap kɛ ko̱r. Ni ti kɔn ca yiɛn. Cuɛ kulɛ wä kuny ɛ kɛn. The same thing ji̱n gan Nuäärä mɔ bi na kɔakɔ. Ŋäcni jɛ thil ram bi kuny rɛy Nuɔrä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn i̱ ti kɔn in bia na kɔa. Kä yɛn ma Nuɔr ti thuɔɔk. Mi wi̱i̱ cɔwdu wä nɛn tɛɛrɛ nɛn tɔ. Mi wi̱i̱ ŋur kɛɛl kɛ jɛ. Riɛm gan Nuɔrä mëë ca näk kä Nasir. Bɛ wä ganku. Cä lam ni ji̱, dar ni ji̱ mi thuɔ̱k. Kä mä ji̱ raan Pa̱a̱n Gak. Ɛ ci wä. Ci gaarä wä gɔany ɛ ji̱n ɔ. Riɛm gan Pa̱a̱n Gak tëë ca näk tëë ca bo̱o̱r ɛ yiëër. Ti tha̱a̱ŋkiɛn mɔa ma dɔɔŋ tëë ci li̱w. Bɛ wä puɔ̱nydu. Ji̱n ciemɔ. Ji̱n ciemɔ nhɔk jɛ bia te kɛɛl yɛ ram mi na kɔakɔ. Ji̱n nyamɔ nhɔk jɛ ba jɛ kuɛɛr ram mi na kɔakɔ. Mɛ wi̱i̱ te kɛɛl kɛ jɛ ram mi ki kɔan ni Nuɔrä. Kɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Mɛ wi̱i̱ ŋot ɛ wä näärä. Ɛ kɛ wä gar waydä. Ɛ kɛ wä gar malen. Bɛ i̱ ciɛn. Cä lam ni ji̱ la ki lar ni ji̱ thuɔ̱k bɛ i̱ ciɛn. Biɛ naŋ cärɛ ŋa̱r an tädi. Biɛ naŋ cärɛ riaŋ kɛ ɣöö ci buɔth cɛ di̱t. Biɛ naŋ cärɛ mi bi mi̱th bi te mi bi cam kä jɛ kɛ ɣöö gat nyimuɔɔr kɛ ɣöö gat dämuɔɔr ca muc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bɛ yio̱w kulɛ nööŋ ti bi bä cam. Bikɛ cam yio̱w tɔ. Kä cäm in närɔ ga̱a̱y. Jɛn kuɛ la nɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi raan kula but gaarä gaarä ŋän dee kula bä cuuc gaarä gaarä ŋän ŋän ɣän ŋu ŋu gaarä ŋän thilɛ mëë kɔn lɛl. Mi ci but i̱ wi̱i̱ kä background cieŋ thɔŋ mi. Mi ca kä kuɛn mäni gua̱n guut dɔɔŋ. Dɔŋ tɛm mi ci raan mi jiɛ kɔn lɛl. Ci dee cuuc lɔrä. Gaarä gaarä ŋän thiee baŋ. Ɣän rɛ thil ŋä baŋ ɛ ŋu. Nyuuri kä ruaadu cäŋ ci thiee guut dɔɔŋ ni kɛn gua̱n guut dɔɔŋ ni mi ca duɔ̱r ɛ cäpä kɛn wi̱c. Dhɔran mi ca mi rɛy lɛl kɛn nɛnɛ. Ɛ ka̱ lɛt. Biɛn cieŋ mɛ bɛ tɛɛ riɛk. Jɛ la liŋ cieŋ Nuɔ̱ɔ̱ri luɔ̱k raan mi ci bi ri wi̱i̱ kuɛn ba i̱ luäk gar ŋa. Ba wä gar ŋu ŋu ba i̱ ci gua̱n ci gua̱n len raan kɔn ci näärä raan kɔn ci näärä raan kɔn luc ci näärä ci man raan kɔn lɛl nɛ cieŋ mɔ te kɛm pɛth nakä naath kɛn te mi la lar kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ca ji̱ päl ba i̱ liŋ. Cäŋ kuën kɛ ji̱ ba i̱ liŋ tamam. Ba la̱r ji̱ wun ni can dee kuɛn bi ram a wee can dee kuɛn wun ji̱. Bi nyal ben cɔwdɛ mɔ cɛ nhɔk ɛn ɛ cɔwdɛ ŋän ba jiɔn ɔ can bi kuɛn kɛ nɛy tɔ. Ko̱o̱di ko̱o̱d te mi nɛn kɛ mi bi kuay nyaadɛ wä dɔp ram ɔ mɛ bɛ wä jiɛ cäŋ kɛl. Ko̱ ciɛ go̱r ɔ gan nyaadu kɛ gan nyaadu bɛ tekɛ cian mi te puɔ̱nydiɛn. Ya bikɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱kdiɛn ni. So mi guiy ni yio̱w. Ŋäthɛ ɣöö ɛn Giric. Ciɛ nyɛn kɛɛliw. Biɛ cam walɛ mɛ ba tiɛɛr run kɛnɛ muɔlɛ bɛ thuɔ̱k. Di tekɛ yio̱w ti 10,000. Ca dee gaŋ kɛn, ca liaw dee gaŋ kɛn. Dee kam yio̱w kɛn jak ri pa̱ny yio̱w ti 1 million, dee kam ji̱ kɛ 3 million, di la ri billionaire. But cɛ pen lia̱a̱ billionaire. Cɛ yi pen lia̱a̱ ɛn ɣöö ci la billionaire. Nɛn duel wal ca dee luɔ̱ŋ kɛ ilac kä ji̱n billionaire. Tɛn nɛy ti li̱w ti tɔ̱ millionaire kä kakä luäŋ kɛ ba gaŋ yio̱o̱kiɛn. Ma duŋ yio̱o̱nä ɛn ɔ rin kɛ ji̱ ma bi wä gɔny ni naath ɔ. Tɛn nɛy ti ci la millionaire kakä luäŋ kɛ gaŋ ɛ yio̱o̱kiɛn. Cikɛ li̱w kɛ ciɛn kɛ ɣöö cakɛ la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jieen yio̱w. Cikɛ ria̱ŋ kɛ kɛ, but finally yio̱w ɛ tɔ̱ thimɛ ca lät ni kɛ. Bi ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ mi ci ria̱ŋ te di pany ɛ bä ria̱ŋ. Ŋuanɛ mɛ ria̱ŋ kɛ tetdu. Ŋua ji̱ ram mi cuc te di pany mi guic ci kä kɛm ɔ. Ŋuanɛ ji̱n kä ram mi a cam rim na kɛ Jubɛ ni. Yɛn dhɔɔli kɔn guic raan ni ɣöö ŋän cɛ dee wä ko̱o̱r ɛ ba ŋäwnä ŋot ɛ bi li̱w nɛn ɛ Jubɛ kua kam lɛn ɛ everyday nak ɛ gan nuɔrɛ kɛl everyday kɛn Jubɛ. Nak ɛ na kɛn Jubɛ. Ci pel ya. Kä di dɔɔr kä ca idɛn na. Di wäŋ ko̱r mɔ te pany di te ni ko̱r kä ca idɛn na. Kä di bä raar ɛn ko̱r. Mɛ bum lɔc mi kɛr ji̱ ca wä bi li̱w rɛy ko̱r mɔ. Ci dee wä li̱w thi̱n. Nɛ bo̱n mi ca bo̱n a chemical kɛ Nasir tɛ ga ti kään. Tɛ wun ti kään tɛ a tiac thi̱n te di pany kɛn raan ka gɔɔ mac. Kä tɛ nɛ rɛy ko̱r. Kɛn raan ka gɔɔ mac ko̱r kɛ cäŋ dɛ ben. Kä mi cäŋ du ben. Cäŋ ci te rɛy ko̱r di li̱w. Kɔn ɛ America mɛ kuanɛ kam lɛ kony. Ni kɛ America mɛ mɛ. Every month, every week, every ni kuɔny ni raan. Kä ɣöö ram thil wä wal kä America mɛ. Thil wä duel wal mi gɔaa kä America mɛ. Wä li̱w duel wal mi gɔaa kä li̱w raan thi̱n. Ba raan naŋ, ba naŋ ni Egypt, ba kap, ba kap, ba naŋ ni Egypt, ba kap, ba naŋ, ba naŋ, ɛ ram wa moc lac ni kä Egypt, ba wä gɔaa ni kä Egypt, ba kap ni jɔw thunduk. La wä li̱w ni duel wal ni kä Egypt, kä ca naŋ. Cɛ wä ni ca wä ni bi kän, kä ni bi tek ji̱, ɛ wä kir wä ko̱o̱r. Kuanɛ kam lɛ kuny kä Australia. Kuanɛ kam lɛ kuny kä Canada. Kuanɛ kam lɛ kuny kä Europe. Cäŋ du mi cɛ but ɛ bɛɛkɛ. Ciɛ bi gaŋ wä nɛnɛ ca wä ci wä ko̱o̱r wä kir wä ko̱o̱r. Ji̱n buɔc mi duali kɛ liaa, liaa bɛ ben kä ji̱ cäŋ tin tɔyɛ näk ji̱n liaa mi wä di bɛɛkɛ. Ma ji̱n ciɛk mi duali kɛ liaa, liaa bɛ näk kä ji̱. Kä ŋaat ku mi kä cieŋ. Cɛ kɔn lar ciɛ nin tëë kɔn. I think kɛ last year kɛ next kɛ last 6 month. Tɛkɛ wun da̱ŋ rɛw. Wurɛ mɔ liɛŋɛ jɛ gɔaa palɛ rɔ piny. Wurɛ mɔ tɛkɛ gaat da̱ŋ bärɔw. Wurɛ te diɛn ɛmɛ tɛkɛ gat kɛl. Wun te gaat bärɔw la wäkɛ ba wur dan te gat kɛl ba makɛn ba duec kɛn ɛ gatdɛ. La wakä duec cɔl gat rɛ ni kuanydä. Cɔl gat rɛ ni kuanydä. La wɛ bɛ gat rɛ wä duec ni kɛl ni cieŋ kɛn ɛ gaat kɛ ma yɛ kuakɛ bɛ wä ti̱ti̱ kɛ nyin kä. Ɔ ti kɛ ɣɔkä mac nyin gat ɛmɔ. Cäŋ kɛ bɛl gat ɛmɔ bɛ kɛ mac. Kɛnɛ gaat kɛ ko tɛ gaat da̱ŋ bärɔw. Mëë ci Kuoth cɛ wi̱i̱ ɛ gat nan tɛ gat kɛl kɛnɛ gatdɛ cɛ liŋ. Cu gat kɛ da̱ŋ rɛw di̱t cukɛ li̱w, cukɛ li̱w kɛ pay kɛl. Gat kɛ da̱ŋ rɛw di̱t cukɛ li̱w pay kɛl. Cɛ duɔth kɛ di? Cɛ duɔth kɛ dhieec. Duɔth kɛ dhieec. Cu gatdɛ mi cu kä kuɛn ɛ gat. Cu gatdɛ mi diɛn ɛmɛ. Cu na wä ko̱o̱r cu ɣɔn ɛ gat da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ duɔth kɛ di? Cɛ duɔth kɛ rɛw. Cu naar nyɔk wä ko̱o̱r. Cu naar nyɔk wä ko̱o̱r. Ɛn gat wurɛ mi la wee ko̱o̱r bɛ luny jɔw. Ɛn gat in kɛl na la wee ko̱o̱r kä bɛ wä luny jɔw. Mi naar nyɔk wä ko̱o̱r. Gat daar diaal cukɛ wä duɔth. Ɛ wur te gat da̱a̱m bärɔw. Cɛ duɔth kɛ ŋu? Cɛ duɔth kɛ dhiriö. Gat da̱a̱m bärɔw diaal cikɛ loc jɔw. Gat kɛɛl tɛth thi̱n. Kä cɛ di̱t cɛ la wur mi di̱i̱t. Cuɛ ku nyuur kuɛ car. Cu run wee wä cuɔ dhal a puɔr. Kä cuɔ dhal a lɛt. La bo̱o̱ ram mi dee yɔc ni jɛ mi dee li̱w duëël. Cu dho̱l inan dho̱l kɛl. Ca jiɔk gua̱n ɛ gatdɛ ɛn ɛ pal kɛ ji̱ Kuoth ɛ cɛ ji̱ päl ɛn Kuoth kɛ wun ɛnɛ ji̱n leny kɛ ŋa̱a̱t tɔ̱ gɔy. Päl ɛ ji̱ kɛ lär gɔyku kɛnɛ ciaŋ gɔydan kɛ palan. Wurɛ mɛ wä no̱o̱ni jɛ bapɛ cieŋ kɛɛl. Kɛ wurɛ mɛ cuɔ wä no̱o̱ŋ. Ŋäcni wä bapɛ duecni. Ŋäcni wä ba nɛnɛ jɛ ci wurɛ mɛ mɔ. Ŋäcni wä ba tëë kɔn ti jiet tëë kɔn bakɛ bɛ kuën jɛ ba jiɔ nyin ku tëë kɔn ti jiet tëë kɔn ti ci kɔn lär kä kɔ. Ka jiɔnɔ cuɔ cɔl yɛ tha̱a̱dɛ dhuɔr ŋu. Cuɛ bit i̱ wi̱c ɛ guɔl piny. Ca jiɔ nyuur gar maar. Ca moc kɛ duel. Ca moc kɛ yaŋ ba la ŋa̱c kɛ jɛ. La mi kɛ kɛn gar man. Nɛ kuän i̱ cam gar mi cam jɛ kɛɛl kuän ca wä no̱o̱ŋ dhɔl mɔ. Mi dhɔl mɔ wä yiër. Bɛ kɛ wä no̱o̱ŋ kuankiɛn cam kɛ kɛɛl. Ci gar a mi̱th kä ruaadɛ. Wandɛ yuɛ ku wiɛ yɛ gar a jiɔ gar maarɛ. Mɛ la mi̱th ni kɔn ci ruac kɛ ŋä mɛ. Ŋä nɛ ŋum bä lɛl cä thia̱k kɛ lia̱a̱ ŋum bä lɛl. Mi dhi ria̱ päl kɛ jɛ dee yiey kä dee kɛ wä Kuoth ŋum bä lɛl. Kɛ ŋän cä dɔŋ ci kɔn can dɔŋ kä ni̱n kɛ nyin Kuɔth. Ŋän ci dɔ̱ɔ̱n ni gua̱a̱. Thiee ram biɛ kuny biɛ kuny nɛ gat dumɛ. Ɣaŋ diaal cikɛ thuɔ̱th ram biɛ kuny biɛ kuny nɛ gat dumɛ. Gar maar tëë kɔn ɛ cä la̱t. Dee kɛ col di. Ca jɔk gat rɔ thil lɛ cul col di kɛ col ti ŋu thil lo̱k mi col nɛ ɣɔk tëë kɔn ɛ ci naŋ bä cikɛ wä li̱w kä ji̱. Nɛ kua tëë kɔn tekɛ ji̱ bä cikɛ thuɔ̱. A jɛn kualɛ bɛ cieŋ kɛɛl. What I was telling you, ɛn ɣöö mi ti kɛ nyin kum mi ŋuan kɛ. Kä ram ɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cu guic ni ɣöö nɛnɛ mɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɔ, ɛ dɔ̱ŋ cɛ dee jiɛɛn. Cu guic ni mɔ thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɔ, dɔ̱ŋ cɛ dee jiɛɛn. Anytime, dee la ram. Dee kɛ wi̱cdɛ pa̱ny Salva Kiir yɛn ɛ naath kɛ ɣöö kuäär, yɛn ɛ kɛ ŋa̱rä. Ɛn Bol Mel kua garä kua kɛ humiliate. Run humiliation bɛ riɛt kɛ run. Kua kɔn humiliate kɔn nuɔrä. Ci gar te gar kɔn rɛy pi̱n ɛ bok kɛ kɔn wa kɔn juɔr Uganda nɛ lɛl kɛ ŋu. Run bɛ rɔ luɔc kɛ. Believe me, ma ji̱ ram ma ŋäthi ciaŋ kä ŋäthi tëë kä ŋäthi juɔm puraar kä ŋäthi kuoth. Ŋäthi wun ni bɛ lɛn ni thuɔ. Lakin cɛ bi thuɔl ɣɔr bi ɛ thuc ji̱n kɛ lär gɔy. Bi ɛ thuc ji̱n kɛ lär kɔn kä ɣöö cuɔ̱ŋ ni kɛɛl. Ciɛ bi cuŋ ɣöö kueth in rɔ̱dan. Nɛ ŋuɔ̱t i̱ cɛ gat la kueth ji̱n ɛ ji̱n buɔc ɛ bɛ dua̱c kɛ kɔn ɛ ji̱n buɔc cɛ gat la kueth. Kä nɛ ŋuan di̱i̱t ca la kueth kɛ gat ɛ ji̱n ɛ bɛ dua̱c kɔn ɛ ci ŋu ɛ ko̱ŋ ɛ jɛ ŋuan ɛ kɛn ɛ ci ŋu. Mi yian kɛ garɛ cɛ bo̱o̱cdiɛn. Cɛ wä garɛ kɛ bo̱o̱c mi yian kɛ kɛ. No. Ley mi cɔalɛ kua kɛ ci ja̱ŋ cɛ tekɛ kua kä cɛ tɛ mäc. Kä ci garɛ wä rɛy kä ci wä ŋuan kɛn thɔŋ mi ci lɔ nɔ ja̱ŋ mi ci ŋuan kä Jubɛ. A ca nuɔrɛ ku lenyɛ kɛn kɛ ŋuan kä mi ci kɛ tɛ yio̱w. Ti ba ko̱n in tha̱a̱ŋ nuɔrɛ kɛn. Cɛ lun ɛ ɣöö garɛ cikɛ thuɔ̱k. Garɛ kɛ kɛ thuɔ̱k. Kä nuɔr kärɛ thuɔ̱k. Nuɔr bɛ te thi̱n forever. For life nuɔr bɛ te thi̱n. Cuɔrɛ la guɛy ni ɣöö garɛ mɛ ca kulɛ käp thil panyɛ ɛn garɛ ɛ ɣöö thik luaŋ. No, no, no. Kɛ cikɛ bo̱o̱c ɛn garɛ. Duŋ kɛ bo̱o̱c cikɛ dee wä rɛy mëëdan. Kɔn ɛ dee bo̱o̱c mëë nɛ ku dualɛ ci dee wä rɛy kɛ ŋäc nɛ yɛn in jiɛ ŋäc nɛ dɔŋ ci dee wä luäŋ. Kɔn nan luaŋ kɛ gar mɛ caar cieŋ ciaŋ jiɔŋ dee ŋot dɔŋ cɛ dee wä luäŋ kɛ kui̱ ɣöö thobor dee kɛ pat kɔn kɛ jaŋ cieŋ ba na dee na na ŋä. Ɛ wä dee subur lɛ dee tekɛ subur dee te subur nɔw. Dee kɛ wä guɛth wa thi̱n kɔnɛ kä mɔ. Mä nak kɛ naŋ dee kɛ nak kɛn kä mä nak kɛ dee kɛ na. Ko dee decision dee make, dee decision dee make very quick. I will never, never, never wait for a baŋ humiliate no around. Cɛ dee leave. Yɛ nyɔk a lär cɛt kɛl mɛ kɛ ŋäŋ dɛŋ. Cɛ kɛ ni tɔkiɛn kɛ ŋäŋ dɛŋ puɔ̱nydä. Mëë ta̱a̱ kä Sudan. Cä liak ni rɔ ni ti ni kɛɛl ti ci ni gɔ̱a̱r kɛɛl. Ti ci ni gɔ̱a̱r kɔmbon yi ni ŋuɛt kɛɛl. Ɛŋɛn cathir. La liŋ te wɔ kɛ wur te wɔ kɛ ram mɔ cathir gat mɔ cathir ɛŋɛn cathir. La ta̱a̱ kä Acira Wail la ta̱a̱ kä the top 10. Mi ca bur kuɛŋ kɛ top 10 rɛy class kɔ la ta̱a̱ thi̱n. Ka number 1 kɔ no̱o̱ŋ. Lakin cä number 2 cɛ kɔ no̱o̱ŋ. Kä la ta̱a̱ kä top 10. Top 10 cä la bara thi̱n. Cäŋ ca kɛ cual in 10 kɔn in cual kɛ bä tekɛ top 10 lazim. Kuecä kueŋni ɛ gɔ̱a̱r wi̱i̱dä. Kä la gɔ̱a̱rä kɛ ca, la gɔ̱a̱rä kɛ cama, cama la dɔpä ni jɛɛnɛ. Bä gɔ̱a̱r kɛ jɛ rɛy Rakupä. Bä kuën kɛ jɛ rɛy Rakupä. Thiee Nuur. Bä kuën jɛ rɛy Rakupä. Tɛkɛ dho̱o̱l. Ɛmɔ ciɛ manä riäŋkɛ. La no̱o̱kɛ kɛ arbiɛnä. Kä komboni. Jɛ la no̱o̱ŋ nɛnɛ kamsinat, arbainat, tɛn jɔw ni thɔŋ mi. Nɛ kä 40s nä. Mëë jakɔ nyuur kɛ ca̱dɛ Sudan cɛ ŋä jiɔ dɛŋ ɛ banɛ nyuur ɛ pa̱ny kɛ ca̱dɛ. Bi nɛ leny ŋäc nɛ bi tekɛ ni mrɔ mi gɔaa bi no̱o̱ŋ. But to me is nothing. Komi jiɔ ji̱ is nothing ŋäc jɛ cɛ jiɔ ŋɛ cɛ ŋä jiɔ ŋän. Ŋän mi wanɛ thuɔk kɛ nyuur ca̱dɛ mɛ duun ti̱i̱dɛ mɛ. Ta̱a̱ kɛ wacdɛ kä Australia. Ta̱a̱ kɛ Malian kä Canada. Ta̱a̱ kɛ Nɛɛrä kä derɛ kä Europe. Ta̱a̱ kɛ ŋa kä London, ta̱a̱ ŋa cuɛ kuɛn nɛ kiɛn diaal te raar. Cɛ ŋä jiɔ ŋän ba ŋä cɔl ɛ gua̱a̱lɛn kɛ ba ŋä cɔl ɛ Malian kä Canada kɛ Australia kɛ America mɛ ba ŋä moc kɛ bi kɛ scholarship duel gɔr bä gɔ̱a̱r. Ben dee jɔw ya dɛŋ. Cɛ jiɔ ɛ cɛ ŋä jiɔ bi la arɔthdä. Bi la gaŋ nä kɛ bi la thuakdä mi la gɛɛr ŋä. Bi ŋä la gɛɛr in ɛ la thuakdä. Nɛ kɛn cathir tëë ji̱ mɔ nɛ kɛ wi̱cä duŋ gɔaa tëë ji̱ mɔ. Bi la gɛɛr thɔr biɛlä. Cɛ jiɔ koth cɛ cie ma te raar. Cɛ jiɔ ŋän. Kuoth. Kuoth ɛmɛ te nhial ɔ jɛn cie marä. Kä jɛn gua̱a̱r kä jɛn maar. Gua̱a̱ cɛ go̱r bɛ ŋä naŋ thi̱n mɛ bä la bolis, bä la bolis mɛ te lɔc. Kä mɛ wa la jiec, bä la jiec mɛ te lɔc. Kä mɛ wa la tajɛr, bä la tajɛr mɛ te lɔc. Kä mɛ wa la thuak bä bi gɛr kɛ lɔc. Cɛ jiɔ Kuoth jɛ raan cɛ bi jiɔ takɛ Malian kä America mɛ takɛ Nɛɛrä kä Australia kä takɛ wacdɛ ni kɛ thiee ram mɛ ŋa̱cä. Kä nɛ kɔ diaal thiee ram mɛ ŋa̱cä mɛ te raar. Mi ni thuɔ̱k nyuur ca̱t Sudania. Kärɛ wä raar lakin cuɛ wä university. Cuɔ bä dee wakä university. Ca ŋä nhɔk kä mi cɔal la cɔal jɛ Fɛrɛ Kahira ni dan ca bä cɔl jama ni len kɛ gua̱dan ni ti nak kä Sudan. Thil ŋä ti wa yut dil gɔr piny rusum. Cuɔ wä cäŋ nuɔrä kä gat, cuɔ wä cäŋ nuɔrä kä dämar. Cuɔ wä jiök wurɛ moc kɛ yak bi jiök ni ca wä kä naŋ, ca wä kä naŋ cɛ mayä. Cuɔ päl. Cuɔ luny jɔw. Kä ci ŋä nɛ cɛ ma cuɔ luny jɔw. Cuɔ bä te luaak Kuɔth. La bä conduct luaak Kuɔth ki̱i̱t din. Pay ni wä wi̱c car cɛ wä ŋän bä wä raar mɔ ca bä wä na raar ɔ. Ŋän bɛ la wä ni wä wä na raar ɔ. Ka bi jäny. Cuɔ wä kɛm kä Panyido. Cuɔ wur mi te Canada mi a thi̱n mi ŋäc yɛn ɛ wur yal kɛ Taŋ Col. Cuɔ kɛ wä jɛ kä kɛm kɛ wur yal Dɛm Malual, Joseph Dɛm Malual. Kɛ wur in cɔal ɛ Gadit Jiɛ, Simon Gadit Jiɛ. Kɛ wur in cɔal ɛ Garkan, Garkan Kuɛkä. Lan ni history mɛ walɛ mɛ kɛ ɣöö riɛk la ri̱t rɔɔdɛ. Cuɔ gat wä kɛ jɛ kä kɛm. Gat kɛ dhol Bintiɛw kɛn dhol Pangak. Gat Pangak, gat kɛ cuɔ̱ŋ pen form. Wur cɔal ɛ Gataŋ Col. Cɛ wee yɛn Dɛŋ mɛ ŋa̱c jɛn mɛ tɛl wa Kuɔth ni kä Sudan. Dɛŋ nhɔk nuɔrä. Gataŋ mi liŋ aŋä. Bɛ lar yɛ one day. Mi wä Kuoth ɛ nööŋ kä wɛ ben kä video dä kɛ wɛ tɛ guam ruac ɛ thi̱n bɛ lar yɛ Gataŋ Col. Gatang Cuɔl Jiɛth cɛ ji̱ Bentiu jɔ yɛn a puɔm dee bɛ kam Dɛn Tɔaŋ bɛ wee kɛ Dɛn Tɔaŋ. Ca jiɔ ŋu. Cɛ wee bɛ kam Dɛn Tɔaŋ puɔm dee kɔ Dɛn Tɔaŋ run kɛ rɛ muɔlä. Bɛ Nuɔrä bɛ kɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Nuɔrä in general bɛ kɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛɛr kä rɔa Dɛn Dɛŋ bɛ Nuɔrä bɛ kɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Ko Dɛŋ ɛ zol ijtimai bɛ Nuɔrä bɛ kɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r one day. Jɛn tɛkɛ future jɛ kam mɛ puɔm dɛ. Ŋän ca gɔr wä America bi wä ni ŋän kɛn dɛ ko tɛ puɔm da̱r. Cuɛ kam puɔm duŋ America kä cu puɔm cuɛ pass. Cɛ i̱ bi lɛ naŋ history kɛɛliw bä pek ŋunɔ. Cua ben Mɛrkɛ. Mëë ben Mɛrkɛ mëë bi lo jɔw. Cua ɛ wä jɛ. Ndhole dan mëë joŋä te cie man raar. Larɛ lɛrɛ. Kɛ larɛ cäw lar kä Jubɛ. Cikɛ päär. Tɛkɛn Jubɛ. Larɛ cäw lar. Ko cä rɔ bä com. Cä bɛ gɔ̱a̱r. Cä nyin kä lar. Cä wä dee Mɛrkɛ mi cä ŋu lɛl cä rɔɔdɛ com lap ŋän. Ko carɛ jɛ ŋua̱a̱ jay ɛ thi̱n. Ko ŋän. Kä rɔadä mɛ ŋa̱c rɔɔdɛ ɣöö jɔkɛ mɛ ɣöö ŋɛ lakin bɛ kumɛ ŋän kä rɔadä. Ci mani mëëdan. Ëë cä wä. Cä wä lät. Cä te ni kɛ cieŋ ti ɛ tɛth. Cä wä kuɛɛn kɛ tëëdä ŋän kä rɔadä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Cu la guiy ni ɣöö nɛnɛ mi ji̱n kärɔa kɛ mi thiec duɔ̱ɔ̱r. Kɛ mi ci tekɛ kua bi guiy ni ɣöö min ti kɛ ŋɔa. Bi ram nan thi ŋɔa. Bi ɛ guiy ɣöö thilɛ luɔt tɛkɛ luɔt. Cäŋ gat mi duun tiit. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ lɛɛr yɛnä. Ŋäthɛ gat ɛmɔ run nɔŋ dee la kuäär. Ji̱n ciɛ pi̱i̱th gat ɛ rɛɛt ɛmɔ mɔ ca gua̱n nä ɣɔ̱. Di̱t ŋa̱c nɔ gat ɛmɛ thim bɛ la̱t. Run ɛ gat ɛmɔ run dee riɛc jɛ. Jɛn bi la leader in bi na bo̱th. Leader ka gɔ̱a̱r puɔ̱ny ran. Duŋ ca gɔ̱a̱r puɔ̱ny ni nath. Ci Kiir cɛ dee la kuäärä walɛ kɛ Kiir ɛ rɛɛt. Kiir cɛ dee la kuäärä walɛ. Thilɛ leader. Mä ca gɔ̱r mä daap ji̱n ciek ca daap biɛ daap ɛ leader thil kɛ jɛ. Ɛn ɛ gat ɛ leader. Ɛn ɛ gat ɛ leader. Cä dee gui̱n ɛ gat kä ti kɔn. Ɛn kɛ leader ɛ kä South Sudan no. Gaat diaal ti kɔn kɛ leader. Kä yɛn ŋuɛ̈ni diaal ɛ yɛ leader. Cu rɔ käm piny. Ɛ kɛ ɣöö ŋän mi cä waŋ ko̱r ɛmɔ ɛ dee kuɔnä ɛ kɛ ɣöö ŋän kɛl dɔ̱ŋ ji̱n kɛl dee wä kään ji̱n ɛ ko̱r ɛmɔ. Kä gat dumɔ kɛl ɛmɔ ji̱n cië ɛmɔ kɛ dɔ̱ŋ dee wä kään ji̱n ɛ gat dumɔ kɛl ɔ. Wiakä Samuel. Samuel ɛ jɛn kɛl kä man. Kä ci Kuoth ruac kɛ jɛ ci män ɛmɛ cɛ la jääk mi di̱i̱t kä Israel. Cu raan guic ɛ kɛ ɣöö min thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ ɛ raam ɔ ɛ biɛ humiliate kɛ biɛ guic ɣöö thilɛ luɔt. Cu raan guic ɛnɔ rɛy tëëkädu. Humiliation na lar kɛ garä. Dee lär kä ŋärun. Dee lär kä ji̱, dee lär kä Galuk, dee lär kä ɛn raan kä kɔn. Mi gui̱i̱n ɛ jɛ ji̱n ɛ humiliation na nɛ duŋ Puɔt Kaŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ Macar a mu humiliate ja̱a̱ŋ ɔ ɛ duŋ wurɛ min cɔal ɛ Gatwec Lam Puɔc de ca humiliate ja̱a̱ŋ ɔ ɛ ji̱n ɛ duŋ Gat Michael de ca mu humiliate ja̱a̱ŋ ɔ mɛ nɛ rɔɔdu ɛ mäni ji̱n run ba humiliate. Ji̱ ram mi kuun ni ɣöö i̱ gɔaa i̱ te ri pany i̱ ti kä America mɛmɛ nɛ kawaii rut rɛy ji̱ humiliate. Päl wä ba ilɛ wä humiliate kä South Sudan nɛ kɛ di bä rol kawaii ni kɛ dee mu humiliate nɛ rɛy kawaii nɛ rol kawaii ni. Humiliation. Ɛ mi jiɛ mi ci car mi ci ŋäcin wä nɛ ji̱n ci rɛ ŋäc wä dit gɔaa. Mi kurɛ ignore ŋän ca dee gɔaa. Ci bi gɔaa. Lakin mi la guiy nhiam mi run ŋän bä gɔaa run bi gɔaa. Mi la guiy ŋän bä te cieŋ run bi te cieŋ. Mi la guiy ɣöö ŋän bä te cɔw bi te cɔw. Mi la guiy bä te ciek bi te ciek. Lakin mi la mi rɛk nɔɔrä ŋän cä ku thuɔ̱. Cä thuɔ̱ ŋän kalas. Cä thuɔ̱ bi thuɔ̱. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ ram mɛ nyuan cɛ luäk. Kuoth cɛ ram mɛ nyuan cɛ luäk. Kuoth luäk ram mi gueth. Mi cia bo̱t ɛ guɛy ɛ Muthɛ. Mëë bɛ gal Israel kulɛ bä ka̱m raar. Mä kä decision mɛk mi cɛ la nɔ bɛ cam nɛn duɔth tëë kɔn nɛn kuan tëë kɔn tëë la cam ɛ dhɔr kiɛŋ. Kɛ cual jɛ gat nyak kiɛŋ. Mä la bä cɛ go̱o̱r bɛ cam ni kɛn kuan dhɔr kiɛŋ derɛ kɛ cam män ɔ yɛ li̱w. Kɛ jɛn ca cɔl a gat nyak kiɛŋ. Ɛ Moses. Lakin mëë cɛ wä raar. Mëë cie manä wä jiɛ caŋ kɛ jiäk. Duackɛ kɛ. Kɛ na̱kɛ kɛ. Cuɛ di si wiɛ mɛk Muthɛ kä ɣöö ŋän bi ŋuan liaadä ŋän Muthɛ. Cuɛ decision cuɛ mɛk Muthɛ ɛn ɣöö ŋän Muthɛ bi ŋuan liaadä. Bä wä li̱w kɛl ciɛ marä. Cuɛ decision cuɛ mɛk Muthɛ bä wä li̱w kɛl kɛ ciɛ marä. Päl ɛ dee kuan dhɔaar kiɛŋ. Päl ɛn ɛ wä jɛn turuk mi di̱i̱t. Mi̱th ɛn ɛ kɛ tha̱a̱n mi tekɛ daap. Päl ɛn ɛ kɛ. Cuɛ wä jal ni rɛy ruɔ̱p kɛ ciökɛ. Cuɛ math ni pi̱w ni kɛ dathit. Cuɛ la wee muny ni jɛ mɛɛlä. Cuɛ la wee muny ni jɛ mɛɛlä kɛ pi̱w. Jɛ mɛɛlä wurɛ mëëdan mëë kulɛ te ɣɔk kä te det la wee kɛ math kɛ pi̱w. Ci mänɛ mëë ci Kuoth ɛ nɛn kɛ bumɛ ci Kuoth cɛ wä jɔɔy kɛ jɛ. Ci Kuoth rɔ nyuɔth jɛ kɛ mac mɛ pɛt. Mëë tɛ dhɔr kiɛ kɛ Kuoth rɔ nyuɔth jɛ. Kuoth rɔ nyuɔth jɛ. A cɛ rɔ jɔl kɛ cuɔy. Cu i̱ car rɛy tëë kädu. Riaŋ pua̱rkɛ jɛ a ja̱ny tëëkä. La buɔth puɔ̱nydɛ, buɔth ɛ wa̱a̱dɛ, buɔth ɛ mɛnɛ ɣä ji̱ mɛ, pua̱r jɛ a ja̱ny tëëkä. Cuɔ̱c puɔ̱nydɛ, cuɔ̱c puɔ̱nydɛ, pua̱rkɛ jɛ a ja̱ny tëëkä. Cuɔ̱c puɔ̱nydɛ, pua̱rkɛ jɛ ja̱ny tëëkä. Ɛn ɣöö bi rɔ jiɛ, ɛ ca bi li̱w, ɛ bä na kulɛ ɣä kɔa, ɛ bä na gɔany kɛ bä kulɛ tëk, dɔ̱ŋ dee kɔn li̱w ni kɛn nɛy dee kɔn gɔany, kɛn nɛy kɔn kulɛ gɔany, kɛn nɛy kɔn kulɛ gɔany ni kɛ lia̱a̱ dee kɔn li̱w ni ji̱n kä kɛ. Ni kɛ kɔn yɛl cam te kɔn cam dee kɔn li̱w ni ji̱n kä kɛ. My brother and sister, mi kɔc nuɔrä. Kɔc do̱r mi cɔal nuɔr do̱r mi di̱i̱t. Mi kɔc jɛ. Ci tëëkdu cɛ bi gɔaa. Ci tëëkdu cɛ bi gɔaa. Li̱w ni kɛɛl kɛ gaat muɔɔr. Jɛ la jiɔ dhɔli kɔn te kä kɛmni wiaa gua̱th ti kɔn te gaat muɔɔr kun thi̱n li̱w kɛɛl kɛ gaat muɔɔr. Dhɛn wä bala bar kɛ rɛ ji̱ tup rɛ Jubɛ. Bi wä li̱w kɛɛl ɛ gaat muɔɔrä. Wä li̱w ni kɛɛl ɛ gaat muɔɔrä. Bɛ dhɛn wä bi wä te university mi wi̱i̱ thi̱n ɛ wi̱i̱ gɔ̱a̱r kä cäŋ ci gɔ̱a̱r wä ba i̱ bɛ nänä kɛ university. Tɛkɛ dhol nuɔɔrä mɛ jiɛc ni kä mɛ lät kä World Bank. Lät kä World Bank. Liɛŋɛ jɛ gɔaa dɔ̱ŋ cia den kɛ 3 years ago. Ciɛ man, I'm sorry. Ca moc ni dhɔk gatdun. Lakin lat ni jɛ kɛ example. Dhɔlan ca wä na ja̱a̱ŋ. Ram ci thuɔ̱k ni kä university mi lät ni kä World Bank. Cuɔ cɔl ɛ ciɛ man ni yuɔ pɛl, yuɔ pɛl, yuɔ pɛl, yuɔ pɛl. Ɛ kɛn gaa jakiɛn yuɔ pɛl, yuɔ pɛl. Ɛn ɛ nyan nath yɔ̱ŋ ni ti kɔn te pa̱nykiɛn ɛ cɛn. Cuɔ pɛl ɛn dhol ni kä derɛ bank. Cuɔ wä na ni kä Juba bar ni hotel. Wa bar ni hotel. Cuɔ pɛlɛ kɛ lo̱k kɛ ta̱a̱ tëë jɛ kä bank kɛ ɣöö lätdɛ kä World Bank. Cuɔ pɛlɛ jɛ ben South Sudan te lat ma bä ka̱m ji̱. Ca wä na ja̱a̱ŋ. Ŋuɔ̱n diɛn maar kɛ ja̱a̱ŋ. Ca dɔktor. Ca na kɛn nyak dɔktor mi dee na moc kɛ wal mi dee na tuɔm ca na kɛn ja̱a̱ŋ. Ca ciek mä ruet. Ca na kɛn ja̱a̱ŋ. Ca ji̱ yɛ rɛt ca gat ka̱m raar kɛn ja̱a̱ŋ. Ca mänä ca gua̱t dapä diɛn piɛm gi̱dha̱thnä. Ca lar kɛn ja̱a̱ŋ. Ca gar mi tɔt ca wi̱i̱ tok ɛ paŋga. Gar mi tɔt mi te run 2 ca wi̱i̱ yɔr ɛ paŋga ni kokä. Ŋa̱c ɛ bidio ni kiɛn yɛn wä ri ciakɛ kui̱c. Ca gar mi duŋ ti tekɛ 2 years gaat ni ŋu yɛn ɛ jɛ. Ca kä ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rɛ a ŋuɔ̱k ŋuɔ̱k a ŋuɔ̱k yɔr kɛ paŋga a ŋuɔ̱k ŋuɔ̱k. Kä ɣöö gat nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ŋut ji̱n mari kɛn ja̱a̱ŋ. Ŋut ji̱n ti kä kɛɛl kä Jubɛ. Ŋut ji̱n ŋän ŋuɛt bi cuur rɛ Jubɛ. Ŋän dɛŋ mi ta̱a̱ kä Jubɛ car dee cu. Dee lɛ ŋuan dee ja̱ riɛn. Ko car dee cu. Kä nɛn ciɛ mari cuc kɛ. Bɛ nɛn ta̱a̱ biey ti mɛ. Cäŋ bi buri cuɔɔr ɛmɔ. Nɛ jim ca wä thi̱n ta̱t i̱ pa̱ny. Ko thilɛ gua̱a̱ weŋä jim. Ku cɛ dhɛ lat ni wa jim ni wa ka̱a̱p ni kɛ wa ŋu lɛl bä rɔɔdɛ wä liee bä ŋu lɛl bä tekɛ ma thualɛ kɛ ŋu bä jal ni kä ciɛ ma̱a̱rä cuc kɛ. There is no need for it. Ɛ ta̱a̱ mɛ ŋuan bä wä lɛl kɛ jɛ kɛ bä malumat go̱r kɛ jɛ. Ku bä ku te ko̱r. Kɛ ɣöö ŋä nhɔakä nuɔɔr. Kɛ ɣöö without no nuɔɔr cɛ caŋ ni cɔl dee tɔaŋ caŋ ni cɔl dee tɔn dup. Mi do̱rä mi ɛ thuɔ. Dee la ŋa. Dee la ŋa. Ɛn ni bä rɔ piɛm thil rɛ ja̱a̱n ciöörɛ bä jiɛ rɛ ja̱a̱n ciɛ ko̱o̱r rɛ ja̱a̱n bä kɛ jiɛ wuni. Ciɛ ko̱o̱r bi diit bä kɛ jiɛ wuni rɛ ja̱a̱n. Thil yɔal ciɛ ko̱o̱r bi diit rɛ ja̱a̱n. Cɛ ŋuar bi ruar tuɔm ja̱ŋ bä la ja̱ŋ. Ca ku cɔl dɛŋ diɛ rɔ ku bar ca ku cɔl dɛŋ. Bä ku nyuur rɛ ja̱a̱n ku cɔl dɛŋ. Dɛŋ a dɛŋ a dɛŋ a dɛŋ tɔŋ du duɔp duɔp ŋa duɔp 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 ŋa duɔp duɔp ko̱o̱r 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 ŋa ko̱o̱r ko̱o̱r bi diit. Jɛ ni jɛ yath na nuɔr. Lup a lun ŋa kɛn ŋuɔ̱tɛ ɛŋä nuɔr kɔkä ŋuɔ̱tɛ kɔkä cä dee ro̱ŋ rɛ ja̱a̱nä. Identity du mi nyuuth jɛ ji̱n ŋa ɛ most important than anything rɛy tëëkä kɛɛliw. Kä wa̱i̱ kä America mɛ la thiec ji̱ where you from. Mɛ ciɛ ji̱ I'm from Iowa here, wä ciɛ mɛ tak Iowa mɛ. Bɛ ja don't mean that I will. Originally, where you from? Originally, where you from? Originally, ko ti kɛ accent. Originally, where you from? Bɛ ja I'm from South Sudan. South Sudan is a large. From what tribe? Bɛ ja I'm from Nuer. Bɛ jɛ they have Dinka. Ko ŋa̱c kɛ kɛn. Bɛ jɛ they have Dinka, they are Nuer, they are Shilluk, they are bɛ kuɛn ji̱. Ko ŋa̱c kɛ kɛn. Bɛ jɛ I'm from Nuer. Bɛ jɛ yeah, I know many Nuer. I've been working with many Nuers. I do know them ŋa̱c kɛ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ti kɛ thuk duëël. Ti gua̱a̱m bi thi̱n. So min dee lar yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö bi do̱r ɣöö bi ɛ kɔa. Ci mistake mi di̱i̱t. Mɛ ɣöö bi nuɔɔrä bikɛ kɔa ci mistake mi di̱i̱t mɛ kiri mɛ la tëëkädu ciɛ la rɛy tëëkädu. Ji̱ ram mi kɔn wär mɛ ca mi riɛm nuɔ̱t tëë ca näk ɛ tuɔth dhɔtinɔ. Mɛ ŋän ji̱n dee rɔ ŋa̱p cɛ kɛ wut ëëdan ɛ gɔny ji̱thɛ. Kä diɛw jɛ ŋa̱r tɔ ba gar ma car gɔanyɛ kɛn kɛnɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛ duɔ̱p lam tɔ. Diɛw kɛn nɛ thuɔ̱kdiɛn, nɛ thuɔ̱kdiɛn ruac ba rɔ ŋa̱p. Bikɛ cärä kɛ Juda. Diɛw wä jɛ lɔ̱ŋ. Ɛn nɛ thuɔ̱kdiɛn kɛ, ɛn nɛ thuɔ̱kdiɛn kɛ ca gar gɔanyɛ kɛn ba rɔ ŋa̱p. Ɛ ŋa̱r. Kɛ bikɛ thi gua̱a̱p bikɛ wä thirɛ in wärä. Cikɛ bi te run liɛŋɛ jɛ gɔaa gat nɛn tɔ ba na wä gɔaa kɛn tɔ. Cikɛ bi te run. Taban Dɛŋ kɛn thuɔ̱k ko̱o̱r ɛmɛ, kɛn thuɔ̱k luɔ̱w ɛmɛ, kɛn ɛ gur ca lo̱l nyakiɛɛr. Guɛy pua̱nykiɛn bɛ muc jɔanä. Believe me or not. Ci ŋän ɛ Kuoth. Kä ci ŋän ɛ prophet. Lakin liɛŋ den ci lar yɛ mɛ kɛ kɔr naŋ doctor benä. Bia wä ni ya kɔ lar den tɔaŋ. Gar pua̱nykiɛn bɛ kɛ muc kɛ jɔanä. Ɛn ram mi te rɛy kɛɛl kɛ ja̱ŋ mi ci nuäärä kɔa. In 3 years bia kɛ liŋ cɛ kɛ muc kɛ jɔanä. After ca kɔn te pany mi wa kɔn humiliate kɛ humiliate cɛn ɛmɛ. A ba nhɔk kɛn a ba gar a humiliate kɛ humiliate mi ca lɛlɛ. After 3 years gat ti kɔn diaal. Jɔaani bi te pa̱nykiɛn. Jɔaani bikɛ te pa̱nykiɛn. Raan ci guic ni ɣöö nɛnɛ mi nɛn kɛ jälkɛ. Ɛn ga̱r kɔn diaal kɔn tekä Jubɛ nɛn kɛ jälkɛ. Cikɛ thuɔ̱k kɛ lia̱a̱. Wuɔ̱thkiɛn cikɛ lät. Wuɔ̱thkiɛn ti kɔn ŋi̱thdiɛn nɛ mi ci buri mi buri ruac raan ɛ pa̱ny kɛ gee nɛ dhiri ji̱ wi̱c ɛ lät. Go̱o̱rɛ ni kuɛn kɛ rɔ bä pek wee tek pek wee ba mɛ math kɛ cay kala yɛ riaŋ kala bɛ wee gɔaa ɣɔɔk. Ko jɛn cɛ kueŋ nhiamdɛ. Dee lar jɛ yɛn nuɔrä. Nɛy ti kɔn mi wiaa kɔn ɛn run. A ca na gɔanyɛ kɛn Judas ti kɔn wiaa kɔn ɛn run ca na gɔanyɛ kɛn. Ŋa̱c jɛ bikɛ li̱w kärɔ̱diɛn. Ku rɛy nuɔrä. Bi kulɛ jal bi ruac kɛ ŋa. Cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔ thiaŋ kɔn nuɔrä at this time. Banɛ rɔ isolate. Kä jɛ la luäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ram min jiee ba linyɛ jiɛk kɛ ciɛ mi ci ciötkiɛn ben dhɔlikiɛn. Banɛ kɛ linyɛ gɔaa ni dho̱r rɛɛkiɛn. Ɛn ni gɔaa ca kɛ gɔ̱r ma cieŋkiɛn. Ca kɛ gɔ̱r ma thuk duëlɛkiɛn. Ɛn ko̱o̱n a diaal. Gɔ̱a̱r ran ci gɔ̱r kä ji̱ ram mi ci kɛ jɛ kä ŋä. Please la gɔ̱r kɛ nɛy ti kɔn tekä Jubɛ kɛn diaal ti ŋäci. Ɛ nɛy ti gɔ̱a̱r kɛ ji̱ ciëndiɛn. Yɛn ga̱r Pa̱a̱n Gak. Gɔ̱a̱r ɛ cam jiɛc kɔn kä Pa̱a̱n Gak bia gɔ̱r ti kɔn te kɛɛl ɛ kumɛ. Bia kä gɔ̱r bia kä documented bia kä gɔ̱r ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa män ɛ thuk duëël yɛn. Gɔ̱a̱r ɛ kɛ cuɔr ɛ kɛ päl. Yɛn ji̱ Bintiɛw. Gɔ̱a̱r ɛ kɛ ga̱r ɛ kun diaal ɛ cam jiɛc ti kɔn cuɔr ɛ kɛ päl. Gɔ̱a̱rä kɛ ma thuk duël ɛ kiɛn. Ku ba ral aŋ yɛ ba kɔ ba ji̱ thuɔl wi̱i̱ liɛn jiɔn ran mi dan jɛ ram mi kɔn alɛ ba ŋa̱c thuk duël ɛmɛ. Ci mi jiɛ kɔn bɛ rathin. Ba ŋa̱c thuk duël ɛmɛ. Thuk duël ɛmɛ ci mi jiɛ kɔn bɛ rathin kä ka jɛ lueek kɛn. Ci mi jiɛ kɔn bɛ raar kä ka jɛ kɔn dɛm kɛn. Kɛ bɛ jiɛn näkä bɛ wä nä thuk duëlä. Banɛ nɛ kɔn ŋa̱c. Banɛ kɛ päl kɛ ɣɔaa nɔ. Ɛ bap nɛ kɛ nuɔrä kɛn diaal nɔ. Anɛ thɔ liŋ kɛ nɛ kiɛn kä banɛ kɛ gɔ̱a̱r piny. Mɛ liɛŋ ŋäc yɛn nuɔrä. Kä ŋäth na rɔ̱diɛn kä la guɛy kɛ piɔ̱u ciɛ nuɔrä. Nɛy ti kɔn in ca nuɔrä dɛm mi jɛ kɛn gɔ̱a̱r nɛ ciötkiɛn. Amanɛ ɣöö amanɛ gat banɛ kɛ li̱th mi wä ral a ji̱ la jiɔ cieŋ kɛl ɛ ŋän gat lo̱l gat kuɔth. Biɛ jiɔ ji̱n ɛ cuɔn ɛ ruac. Mi wä ran ji̱ jiɔ ɛ ŋän gat wur min cual ɛ ruac gat kuɔth biɛ jiɔ cuɔn ɛ ruac. Ti rɔɔdu gɛ kädä cuɔr ɛ bä guɛth te naath thi̱n wiaa gua̱th ti kɔ̱kiɛn. Kä ci bä guɛth cuɔr ɛ bä rɛy nath. Ku raan jiök ŋän gat wur mi cɔal ɛ gat do̱r kiey kä Pa̱a̱n Gak biɛ jiök wi̱i̱ rɔɔdu ŋäcnɛ gat ki wur tɛ gat ti kɔ̱kiɛn ci gat dɛ gat do̱r kä rɔadɛ biɛ jiök ti rɔɔdu. Ci gat dɛ gat do̱r kä rɔadɛ ci gat dɛ gat do̱r kiey kä rɔadɛ tɛ gat ti ŋuan ɛ kic cieŋ kiey ŋuan kɛ ci kuiy. Mä ram dɛ dhɔra kä thok cak. Bakɔ liny kɔn yi thuɔɔ ca nä kɔrɔ bakɔ wä ramɛ randɛ kɔn yi thuɔɔ ca kä mëëdan tɛ kɛɛl kɛ jaŋ la gɔny na. Cu ram nyuurä jɛ lɔrä cuɔrɛ ciötdɛ pär gɔ̱a̱r. Ko̱ti ti kɛ cɛn. Ram nyuurä jɛ lɔrä cuɔrɛ ciötdɛ pär kɛ gɔ̱a̱r. Ram nyuurä jɛ mi̱th yɛn kɛ Jubɛ. Kɛ ram thil jɛn gua̱a̱ wee thi̱n cuɔrɛ ciötdɛ pär kɛ gɔ̱a̱r. Ɛ ɣöö mi lo̱wi jɛ kɛ tiakä tɛt in jɛ raan Nathɛr ɛmɛ tiakä tɛt cu ciötdɛ pär kɛ gɔ̱a̱r. Raan Pa̱a̱n Gak tɛt in jɛ kam ni jɛ cu ciötdɛ pär kɛ gɔ̱a̱r. Ti̱ti̱ kɛ cɛn. Ti̱ti̱ kɛ cɛn. Cu ciöt ran pär kɛ gɔ̱a̱r. Ŋäcni jɛ ramɛ ɛ gua̱n luɔm ɛ gua̱n macakɛl nɛ kɔnyɛ na ba gɔ̱r ɛ gar ŋuŋu ŋuŋu kä cie ŋuŋu. Ma kä Bintiw ba gɔ̱r ɛ gar ŋuŋu kä cie ŋuŋu kä Bul. Ma le ba gar ŋuŋu ŋuŋu kä Lenä. Ma ram mi la kuth na mi ci rɔ pal jaŋ ɛ gar ŋuŋu ŋuŋu kä Dɔk ca rɔ pal jaŋ. Nɛnɛ ɛ gar ŋuŋu ŋuŋu kä derɛ kä Jɛgɛy. Nɛnɛ ɛ gar ŋuŋu ŋuŋu kä Ɣaa. Nɛnɛ ɛ gar ŋuŋu ŋuŋu dhɔr mɛnɛ ɛ kä la gɔ̱a̱rkɛ. Ba kulɛ ŋa̱c kɛn wu canɛ ka isolate. Ɛn rin jiɛ. Mi wä rɛy lɔk kä ba lar nɛ wur dhɔaar mɛnɛ kä da̱k in di̱i̱t kɛ da̱k in tɔt ba gɔ̱a̱r piny, wur dhɔaar mɛnɛ kä da̱k in di̱i̱t kɛ da̱k in tɔt dhɔriɛn dhar ŋu ŋu kä da̱k in tɔt kɛ da̱k in di̱i̱t ba gɔ̱a̱r piny. Kä cieŋ da̱k ca bap ni cieŋ da̱k lɔɔr ɛ cieŋ da̱k ku cieŋ da̱k ŋuan kɛ. Ca bap ni lɔɔr ɛ nɛ ɛ cieŋ anɔ a gɔ̱a̱r piny ɛ raan dhɔaar mɛnɛ kä cieŋ a. The same thing kän kä Jikäny. Ramɛ ɛ raan dhɔaar mɛnɛ kä Ciɛ Läŋ. Ciɛ Läŋ dhɔr mɛnɛ thok duël mɛnɛ kä Ciɛ Läŋ. Ba gɔ̱a̱r piny. Kɛ cäŋ kɛl bikɛ la history kä kɔn. History mi ca gɔ̱a̱r piny, history cɛ mi lar kɛ lɛp. History mi ca gɔ̱a̱r piny. Yɛn dhɔl kɔn in gɔ̱a̱r kɛ please la gɔ̱a̱r raan mɛnɛ ji̱ ciëndiɛn. Amäni ciëndiɛn gɔ̱a̱rä jɛ. Ku cäŋ ɛ bi na thiec gar tɛk gar ŋu ŋu thok duël mɛnɛ ba wä thok duël yɛn ba wä ci ŋu ŋu gar a gatdun kä mɛ kar jɛ lueŋ ŋu. Ɛ ca wä lueŋ lueŋ ɔkɛ kä ci gɔaa ci ŋu bä thiam ni rɔ nyɔ jiec kä yɛ. Ku cia mi jiec a i̱ buɔth. Jɛn dee lar yien nɔnɔ wun ni garä ba kä naŋ kä makamɛ run kä nɛy ti kɔn in gɔany kɛ nɛy ti gɔany kɛ Puɔt Kaŋ kɛ dho̱lä Nasir, nɛy ti kɔn in gɔany kɛ wur in cɔal ɛ Duɔp Lam kɛ dho̱lä Pan Gak, nɛy ti kɔn in gɔany kɛ Gar Macar kɛ dho̱lä Bintiɛw, nɛy ti kɔn in gɔany kɛ Gar Wec Puɔc kɛnɛ dho̱lä Nasir, nɛy ti kɔn in gɔany kɛ ŋa te rɛydɛ kɛ ɛnɔ kɛnɛ dho̱lä Gajiok. Ba dee kueŋ thi̱n wä nɛy kɔn ram ɔ gɔany kɛ jɛ nɛɛkɛ. Taban Dɛŋ wɛɛkɛ näk jälɛ kɛ näk Riek Macar. Lol Gatkuɔth go̱rɛ Minister of Petroleum ŋɔnɔ bɛ Puɔt Kaŋ giɛn piny. Kɛn group ni kiɛn ɔ kiɛn kɛn gat Ruoth Mac ni go̱r go̱rɛ Puɔt Kaŋ dee giɛn piny kɛn. Garɛ Pan Gak lo̱kɛ wur ya Duɔp Lam go̱r Duɔp Lam dee giɛn piny. Cuɔrɛ yɛ nöŋ ram kɛl. Cɛ thok duël kɛl. Ɛn Judas ni ŋuan kɛ tekɛ kɔn thok duël ɛ kɔn diaal. Jɛn bab lar yɛn walɛ mɛ. Ɛn wä Judas ni kɔn bikɛ wä run ma kamɛ kɛ Wednesday guɛynɛ kɛ gɔaa. Cakɛ tɔ̱a̱c kɛnɛ kä Jubɛ, cakɛ no̱o̱nä kä Bintiu, cakɛ no̱o̱nä Pan Gak, cakɛ no̱o̱nä kä Nasir ni rɛy Jikäny, cakɛ no̱o̱nä kä Maiwut, cakɛ no̱o̱nä kä rɛy Lɔkä, ni rɛy Lɔkä, cakɛ no̱o̱n, cakɛ tɔ̱a̱c kɛn diaal ka thi̱n. Ruac nɛmɛ cakɛ tɔ̱a̱c national security rɛy Jubɛ. Ŋa̱c kuathkiɛn. Ŋu ruac yemɛ ŋa̱c kuath cakɛ tɔ̱a̱c thi̱n. Mɛn ɛn cieŋ yɛn cieŋ a tɔ̱a̱c thi̱n thiek kɛ dhɔr ŋu, thiek kɛ dhɔr mɛnɛ mɛnɛ tɛ wi̱c carä mɛn dee kui̱ni ŋa̱c kɛ ma carä kiɛn. Guath cakɛ tɔ̱a̱c thi̱n ŋa̱c kɛ ma duel kiɛn kɔr ya kui̱ŋ thi̱n. Ŋa̱c ma yieen kɛ jiamni ɛn ɣöö cakɛ yieen rɛc cakɛ mɛrɛ bia bay moc kɛ promotion bay moc kɛ guɔ̱r. Ŋa̱c kɛ. Ŋa̱c kɛ ma gua̱th ti kɔn tekɛ thi̱n ni ruacɛ kɛ yemɛ ŋɛn dɛŋ. Duŋ la pär raan gɔk kɛ dee wä ka̱p ni kɛ dee jiɔk kɛ tin ni ti kɔn dee wä thur kɛ dee jiɔk kɛ tin. Yɛn kɛ yiëë kua̱r. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ lakin run bakɛ bar yiëë jiö. Thɔwdɛ duɔl bakɛ bar yiëë jiö. Yɛn ɛ kɔn yɛn bia thok lɛ run te pa̱ny ba gaŋ yɛn ɛ kua̱r run ba bar yiëë jiö. Believe me. Ma nɛ ja̱ŋ South Sudan mɛ ŋäc nɛ mɛ bɛ i̱ cieŋ yiëë kuäär bɛ i̱ bar yiëë jiök. So ŋän bä pee ŋunɔ ni ti kɔn te malumat, please don't hesitate. La jäni malumat gɔrkɛ bikɛ jɛ kä ŋä. Bäkɛ bä kuɛn mɛ te gua bäkɛ bä lat kɛ lukɛ media ko media tɛkɛ language dɛ. So jɛn dee lar yɛn ɔ, ɛn bä wä lɛt. Mɛ ci wä kɛ dee yɛ ben bi yɛn wä diaal run tanɛ kɛ tension. Riɛk ɛmɛ riɛkdan ti kuɔm kɛ nuɔrä, kuɔm kɛ ni nuɔrä ca kum ni kɛ ca kum Riɛk Macar cɛ liŋ ni nyi wä ruac kɛ gɔaa lɔŋ ci na ku pɛ ruac kɛ wä nɛnɛ. Ɛ kam nuɔrä kɛ ni jaak mɛ lar yɛn ɛ wal mi dhal a gak naŋä ɛŋu but di kam nuɔrä kɛ ni jaak mɛ. Ɛ dee but nyieny na kumɛ ŋu mɛ nyieny na cia ku guic kumɛ ku ruac na thok kɛl cia guic ɛn gath ni kɛ nial kɛ ja̱a̱ŋ cia nɛn ni kɛ waŋdun cia ɛ guic. Kumɛ cia rɛ kɛ run ruac jɛ yɛn ni kɛ 2009 ni kɛ 2014 wɛ kɛ 15 mi ruac mi tuɔɔk ruac kɛ video. Cɛ jiök ko̱r ɛmɛ cɛ ko̱r an kɛ kumɛ thilɛ kumɛ nyieny kɔn kɛ kumɛ tɛkɛ 64 tribe ko̱r an ɛmɛ ko̱r an kɛ ja̱ŋ. Tha̱a̱ŋ na ŋun ɛ ruac bi di̱m ɔ dee pa yey cia dee wee ko̱ran kɛ ja̱ŋ min te nyaŋ ŋu kɔn kɛɛl min te gar ŋu kɔn kɛɛl. Ci dee ti kɔn kɛ individual. Ti go̱o̱r a bi raan jɔc bi raan loc nɛr ɛ janä. Mi wä raan thuɔ̱k kɛ jay mi wa jɔc ja̱ŋ ji̱n ci ku thuɔ̱k ku ben bɛ wä. Ŋän ɛ ŋä raan intelligent. Tɛm mi cɔal ɛ confusion mi ciak wi̱i̱ nɛy tɔ kä ɣöö ni tiak kɛl dee kä jäk nɛy tɔ kin dee kä confuse. Dee ŋa̱c ni tiak kä kɛɛl. La da̱a̱ däär bia gaar tha̱a̱ŋkun wä cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kɛ ji̱ tɛ̈ran kɛ ɣöö banɛ kulɛ confuse. Bɛ kulɛ cieen duɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ mi raam ɔ ɛ gɔw kɛ nɛy tɔ. Kä cikɛ gɔw la̱r kɛ jɛ ŋäc ɛ kɛn. Mëë danɛ ca ŋa̱c yɛ kumɛ Kiɛɛr ɛ rɔ nuäärä cikɛ bum. Te jɔrɔl Gatdet te jɔrɔl ŋa mëë ciɛ ŋa̱c kar cikɛ bum. Cuɛ rɔ diɛn moc kɛ ja̱a̱ŋ ɛ da̱a̱k wa tur juŋnä. Cuɛ kueŋ rɛydiɛn ŋäc yɛn ɛ gɔaa example mɔ mi lar yɛn wä ti kɔn tiak gurumnä ŋäc yɛn ɛ. Cuɛ da̱a̱k tɔ yoc jiäk kɔn ji̱n wärɛ wä buni muay wä tuk kɛn bak wä nɛy tɔ lar kɛn ɛ diɛrɛ ɛ kɛn wä rɔ ca na tu ma ŋä dee tu da̱a̱k wa tur juŋ. Kɛ dee bar jɛn da̱a̱k wa tur juŋ ni ci bɛ la walɛ mɛ ci bi step ni kɔn. Kɔn nuɔrä. Kä jɛ da̱a̱k wa tur juŋ mɛ kɛ ragaw Riek Machar. Ɛ wä bɛ kulɛ liwɛ. Riek Machar ni moc jɛ ragaw. Wä bɛ kulɛ liwɛ. Riek Machar ni moc jɛ ragaw ka ragaw Kiir. Kualɛ pa ragaw Kiir. Mi a kulɛ jakä Fariak kä ca kɔ jakä kä chief of staff. Ta̱a̱di mɛ ba ruac kä wä nɛ ciɛ duran kɛ ciɛ nyaŋ ŋu ŋu canɛ jɛ rɛth thin ɔ kä canɛ jɛ nɛn kä ciɛ kɔn jek mari anɛ jɛ ko ɛ ŋu dan jɛ lap nɛ ma tɛ than el fil fi dhullu. Ɛ wä bi wi̱c yath nɛ tiɛp tiɛp dɛ ɛn guec kä ji̱ na guec guec di wi̱c yath nɛ tiɛp tiɛp dɛ yɛ jɛ ɛn guec yɛ tiɛp kä ji̱ na nɛ jɛ ɛn guec. Kä ji̱n ni nyieny ɛ guec kä yɛ tiɛp tiɛp dɛ. Tiɛp dɛ yɛ thin jɛ tiɛp dɛ yɛ thin jɛ kä ji̱n ni nyieny ɛ guɔ̱r. Duali kɛ puɔ̱ny ni yɛ ji̱n ma wä yɛ guɔ̱r bɛ ŋä dany. Kä dhok ni yɛ thin yɛ kuɔ thoŋ bä. Lemi ala dual. Jiɛkɛ. Tɛkɛ kuɔt final bɛ lar tɛkɛ kuɔt kɛnɛ kun. Kuɔt lip ɛn kun. Kɛ wun nɛ tɛ guam ɛ tɔw thin ɛn kuɔt. Mi yi kun ri̱ŋ ɛnɛ mi ci kun ri̱ŋ ci kun ri̱ŋ. Ci nyin kiɛn bɛ rom kɛnɛ kuɔt nyin kiɛn mi cikɛ rom kɛnɛ kuɔt cuɛ muɔn. Cuɛ muɔn. Jɛn nyɔk rɔ ɣɔr cuɛ nyin kuɔt nyɔk guɛ cuɛ rɔ nyɔn ɛ muɔn. Kɛ dual. Kä duŋ cɛ rɔ leny mi cɛ rɔ leny nan ci nyin kiɛ rom kä nan kuɔt nan kuɔt kɛ jɛ. Cɛ ŋɔc wä la ba cuɔp jiɛn in bun la lɛ bɛ ni nyin kɛn bɛ kuɔt ni bɛ ri nyɔm muɔn cɛ ŋɔc wä bɛ käp ni thiäkä. Kä gua̱a̱n anɛn kɛ jɛ thi̱n kuɔt nan kuɔt. Dee leny dee luc jɔk dee luc ni kɔɔdɛ. Bat cɛ muɔn kɛ dual. Cɛ li̱w kɛ dual. Kɛ rom ni nyin kiɛ ran nan rom ni nyin kui̱n jɛ di dual jɛ. A ta̱a̱ nan tekɛ tha̱a̱ŋ dhɔɔlä kä Jubɛ tha̱a̱ŋ ŋuɛnɛ kä Jubɛ. Dual kɛ kɛ ja̱ŋ ni kɛ dual pany mi a ja̱ŋ ɛn li̱i̱n ɣöö beny ciö bak beny ciö bak beny ciö bak ɛ kɛn kä Jubɛ. Mɛ a jɔ ji̱ Nuɔr bɛ walai walai ɛn simit walai dhaman ji̱ di kan jɛ min Denka. Gua dɔŋ bɛ nɛ rɛ ja̱a̱nä mëë dan cɛ liŋɔ gua dɔŋ bɛ rɛ ja̱a̱nä. Cɛ duɔth kɛ 20 minute. Let me use it in Arabic or in English too. Bia palä kä yɛn Nuɔrä. Itu Junubin. الخبر الجينا بيه الليلة، وأنا هتكلم بعربي، إنه في شباب من أولاد النوير، لأنه الحكومة فشل، زي ما أنتوا سمعتوا في شو بتاع إدوارد، في شوات الجنوبيين تانيين، بيقولوا إنه الناس ديل فشلوا إنه يقدموا أدلة، ما في أدلة، ما عندهم أدلة البقدموه في محكمة. فعشان ما عندهم أدلة يقدموه في محكمة، مشى جابوا شباب بتاع أبناء النوير كانوا قاعدين في شكلة، عشان بكرة يوم الأربعاء هيمشوا وهيكونوا الناس اللي هيتكلموا عن القضية. هيمشوا يشهدوا. Inu ana kalamta ma Riek Machar, kalamta ma Puot Kang, kalam. Del haja al jaibinum lo. Ashan iji yashhadu, yagulu, del Nuer zatu bi anfusum galu, u del Nuer adom gurush. Hasa muragidinum fi Juba. Hasa ragdin fi share matar. Indom bet hinak khotom fogo. Bet de mahrus be dababa. Bet lu khotom fogo hasa mahrus be dababa ju Juba. Fa khotom hinak ashan bukra sabah hayamshi yashhadu, hayagulu wallahi Riek Machar kalam maana, Riek Machar kalam ma White Army, Puot Kang kalam maana, Duop Lam kalam maana. De shuhud hagom al jaibinu bukra. Wa kulum jaibin min abna Nuer. Ashan Nuerawi bishtaru, bishhad did Nuer zeyu. Ashan zol da yamshi yashhad did Nuer zeyu. Da bukra. Da shuhud hum jaibinu bukra. Hum bukra jaibin shabab, u jaibin al siyasin, al dom gurush, wa gharrom bi gas bilel de kulu gadi gasimu lom fi gurush, u gasimu lom fi dolar, dolar fake da ana mutakid laman yarjau bimshu bilgu dolar da muzawwar. Dolarat al muzawwar gaidin yagasimu lom hasa. Ju Juba. Annas da harsinum bi hirasa mushaddad. Ashan bukra yamshi yashhadu did Puot Kang, did Doctor Riek Machar, min dimnum abna mantiga bita Puot Kang, min dimnum abna mantiga bita Riek Machar, min dimnum abna mantiga bita Duop Lam, min dimnum abna mantiga bita al gada tanin, al masjunin hasa. Ay zol jabu diddu min abna mantiga bitau, ya biji bishhad diddu. Fa bukra sabah, lo ita junubi, lo ita semit, al shuhud del jo, bishhadu bil kizib, del shuhud zur, shuhud ta kizib. Bishhadu bil kizib, del shuhud al shahidin bil kizib. Del ma shuhud hagigiyin. Wahidin jaibinu mantiga amaliyat min Nasir. Wahidin jaibinu min Bantiu. Wahidin jaibinu min Fanjak. Wahidin jaibinu min Akobo. Fa nas del hayamshu yashhadu bukra did al gada bita Nuer, al del al muhammashin al gaidin hasa fi sijin. Fa lo ita semitu bukra, alak la akhui, ita lo min Junub Sudan, min gabail al tani, ma tagul de Nuer bishhad did Nuer. De Nuer al ishtero, de Nuer al ado gurush, de Nuer al Bol Mel gasam lom gurush, de ma Nuer al indu galib bita Nuer. De ma Nuerawi al indu usul. De zol ma indu shakhsiya. De adim damir. Al-zol al-mashi yashhad bukra, de adim damir. Wa shabab de adona asmahum. Indana asmahum. Lakin hasi ma dairin natla bil asma, lanu Nuer kullu ketir arfin asma bita nas del. So shan kida, ita lama tashhad bi zol, bi shahada zur. Hatta fi wasaya al-ashara, gal la tashhad bi zur. Fi wasaya al-ashara, fi wasaya al-ashara fi kitab al-muqaddas, gal la tashhad bi zur. Yani la takzib. De fi wasaya al-ashara. Ashan kida lo ita ligi zol kadab bimshi al-mahkama, bikadib fi mahkama. Taban indana al-zol al-sallam Yesua wa shahad did Yesua. Nafs al-yom lo shahad fiu did Yesua, de nafs al-yom ma shanak nafsu. De Yahuza. Ina arfin kulna bi Arabi bigulu Yahuza. Yahuza ado gurush, wa mashi shanak nafsu, gurush de ma akalu zatu. De nafsu gurush al bigasimu lel de ma hayakulu gurush de. Lanu nafsiyat hayaktulum. Wa ana atmanna mini ya abna Nuer al barif an-nas del, zai ma binarif asmahum, nazilum min mujtama bita Nuer. Yatim tazilum min mujtama bita Nuer. Yatim tazilum min mujtama bitau, min mantiga bitau, yatim tazilu. Yani zol de ma yakun muntami li gabil de tani, au li usra de tani. Wa kullakum Nuer. Ayi jana Nuer, ayi wahid abna Nuer tashuf bukra did Nuer, aktibu ismu tehit baraha, khutu tehit. Wa tarikh hayashhad alehu. Tarikh bita abna Nuer hayashhad alehu. Ayi zol. Ita min abna Nuer, zol al bishhad bil kidib. Be mutarjimin bitahum, al bitarjimu le bita Nuer fi Clubhouse, wal bitarjimu le bita Nuer fi social media. Aktibu asmahum.